Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Zaman hayır olsun sizä, boba Pötr, hem dä çok saa olun, ani genä kablettiniz teklifimizi dä geldiniz büün bizim studiyamıza. Yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem önemli programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, saygılı boba Pötr, büünkü kolbemimizdä laf gidecek gelecää pazar günün, martın 2-sinin Ayozlu Evangeliyası için Matveydan, 6-ncı glava, 14-üncü sıradan 21-inci sıraya kadar, prost olmak için, angısında söleniler: Eer siz prost etmärsäniz insannarı, angıları sizi küstürdülär, ozaman sizi dä gökteki Boba prost etmeyecek. Eer siz prost edärsäniz insannarı, angıları sizi küstürdülär, ozaman sizi dä gökteki Boba prost edecek. Ama eer prost etmärsäniz insannarı, angıları sizi küstürdülär, ozaman Allah da sizin günahlarınızı prost etmeyecek. Boba Pötr, sizin büün var kolayınız okuyasınız, taa derindän tanıştırasınız bizim siiredicileri, yaşayannarı Ayozlu Evangeliyaylan Matveydan, 6-ncı glava, 14-üncü sıradan 21-inci sıraya kadar, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä, martın 2-sindä. Akıla alalım. Dedi Saabi: Her adamnara günahlarını afedärseniz, gökteki Bobanız da sizä afedecek. Ama her adamnara günahlarını afetmärsäniz, Bobanız da sizin günahlarınızı afetmeyecek. Hem açan oruç tutêrsınız, ikiüzlülär gibi kahırlı olmayasınız. Zerä onnar dürük üzlü olêrlar, ki adamnara göstersinnär kendilerini, ki oruç tutêrlar. Hakikat deerim sizä, ki onnar kendi baaşışını kabul ederlär. Ama sän oruç tutarkan başını yaala hem üzünü yıka, ki adamnarın karşısında göstermeyäsin kendini, ki oruç tutêrsın, ama saklıda olan Bobaya gösteräsin, hem saklıda görän Boba aynında ödeyecek. Kendinizä hazneleri toplamayın er üzündä, neredä kurt hem küf bozêr, hem neredä hırsızlar kazêrlar hem çalêrlar. Ama kendinizä hazneleri toplayınız gökä deyni, neredä ne kurt, ne küf bozmêêr, hem neredä hırsızlar da kazmêêrlar hem çalmêêrlar. Zerä neredäysä sizin zenginniiniz, orada olacek sizin üreeniz dä. Saa olun, boba Pötr, ani bölä derindän, bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliya Matveydan. Şindi annatsanız, nasıl annamaa bu Evangeliya, angısı okunacek gelän pazar günündä hepsi ortodoks kliselerindä? Saygılı kardaşlar hem kızkardaşlar, büük orucun önündä Ayoz klisemiz verer bölä bir kolaylık, işidelim Ayoz Evangeliyayı, angısında söleniler, nesoy lääzım adam çekettirsin bu orucu. Biz bileriz, başka da Evangeliyadan nicä söleniler bölä: istärsän sän götürmää bir kurban Allahın önündä, ilkin lääzım gidäsin dä kendi dostlarınnan, kendi yakındakılarınnan bulasın ucunu kendi yaşamanda, ani prost edäsin. Da prost ettiynän, sora geläsin dä getiräsin bu kendi kurbanını. Deyni için kurban, angısını biz getireriz Allaha, ama tutarak kimäsä dä fenalık olduynan kendi içimizdä, ozaman bu kurban da bizim geçmeer Allahın önündä. Oruç, o var bir, deyecez, kurban Allahın önündä. Ani biz savaşêrız kendi yaşamamızdan almaa te o işleri, angısınara biz sınaştık artık. Hem sınaştık pek, diil sade imäk tarafından, ama deyecez, ruh tarafından da. Açan adam lääzım taa az lafetsin, taa az şennensin, taa az, çok başka işlär yapsın. Da savaşêr kendisinä, nicä deyecez, kesmää her taraftan, ani taa çok vakıt olsun ona duaya deyni, ani düşünsün kendi canı için. Da te bu var kurban. Ama bu kurbanı getirmää deyni ilkin lääzım bulalım ucunu kendi yakındakılarımızlan. Var çoyu insan, angısının önündä biz günah yaptık. Naşey da bekim söledik onnara diil dooru, diil dooru baktık, ya da ne kadar lääzımdı onnara, nicä deyecez, внимание vermää, onu vermedik. Da bu işlär için biz lääzım soralım, ani onnar bizi prost etsinnär. Hem nicä Ayoz Klisemiz söleer, ani diil ani olsun bizdä bu nicä bir, deyecez, formalnost gibi, ani prost et beni, hepsini, ne bän saa yaptım. Ama lääzım sorarkan, ani prost etsinnär seni, sölemää o günahı, angısını sän yaptın onun üzündä. Sölemää, ani prost et, ani bän te bölä yaptım. Da ozaman adam da derindän seni prost eder, annêêr seni, hem dä sän dä ötää dooru savaşacan bunu yapmamaa. Ama açan bizim önümüzdä durêr bir adam da deeriz: prost et beni. Annaş prost et. Ne prostluu sän bana yaptın? Ani te bu gündä, bu pazar günü biz bileriz, ani hepsimiz toplanêrız kendi aylelerimizlän prost olmak için. Ama ne prostluu yaptın sän? Sän bekim hiçbir şey yapmadın da, da olêr bu nicä bir profanaţiya gibi, ani лишь бы sölemää da geçsin nicä bir adet gibi. Te nicä dä Paskellä geldiynän nesoy götüreriz kendimizi, nicä başka yortularda, te bu prost olmakta hep bölä olêr. Da o için Allahımız kendi Ayoz Evangeliyasında söleer, ani sän çeketmää deyni oruç tutmaa, götürmä kendini nicä ikiüzlülär. Savaşma olmaa dürük, savaşma olmaa ölä, ani budda bi sän tutêrsın oruç, kimsey bana diimeyiniz, ama taa ii aldat nicä ilerki vakıtlarda adam açan gidärdi bir şennää, o kendisini gözelledärdi, deyecez, giinärdi ii rubalarını, savaşardı yıkanmaa, hepsicii olsun dooru, nicä gider bir sıraya. Te bölä bu oruç da lääzım bizim önümüzdä olsun, nicä bir sevinmelik. Deyni için Allahımız verer bizä taa bir yıl kolaylık, ani biz nasıl diiştirelim kendi yaşamamızda. Oruç, bu oruç, ani bizim önümüzdä, o var bir, nicä bir basamak, eni bir basamak bizim yaşamamızda, angısını biz var nicä pinelim o basamaa, a var nicä hep tepinelim te o basamanın yanında da bişey genä yapmayalım. Lääzım herbir adam getirsin aklına, ani te ne kadar bän yaşêêrım bu dünnedä, bu oruçlar ne faydası bana getirdilär? Ani sade birkaç kilo mu attım bän bu orucun süresindä, osa bän kendi canımı mı diiştirdim biraz, хотя бы biraz? Kimsey sölämeer, ani birdän-birä olacek hepsicii islää da biz olacez ayoz. Te bu 40 günün içindä biz imeyecez yaalı, kimsey bişey sölämeyecez da olacez ayoz. Kimsey bunu sölämeer. Ama söleniler, ani bu oruç verer bizä kolaylık, ani biz nasıl diiştirelim kendi yaşamamızda. Diil hepsiciini. Hepsiciini biz diiştirämeyecez. Ama yapalım bir eni adım bizim yaşamamızda. Ya savaşalım neysä dä körletmää, ani o başka olmasın bizim yaşamamızda. Deyni için türlü-türlü işlär olêr. Hem herbir adamın var kendi, deyecez, ölä bir iş, nasıl da onun yaşamasında, angısı ona dolaştırêr kliseyä dä gelmää, Allaha da dua etmää, insannarlan da olmaa birliktä. Da bu iş için savaşmaa aramaa te o özü, angısını lääzım körletmää. Dooru annadıysaydım, ani insan lääzım olsun, açan prost olêr, diil aazından prost olsun, ama bütün ürektän. Dooru söleersiniz. Lääzım bütün ürektän, ilk erdä lääzım bu iş olsun. A sora biz aazlan söleeriz. Nicä biz bileriz, ani biz açan kiminnän sä lafederiz, bizim ilkin geçer bizim fikirimizdän, sora çıkêr aazımızdan o laflar. Da o iş için söleerlär, var ölä türlü-türlü söleyişlär, ani ne vardı onun fikirindä, o da, deyecez, aazında da hepsicini söledi dä. Deyni için olmaydı o fikirindä, o bu işi sölämeyeceydi. Da bu üzerä biz lääzım her kerä canımızdan prost edelim hepsicini da çekedelim bu orucu Allahçasına, savaşalım yapmaa hepsicini, ani bu orucun vakıdında biz savaşalım diiştirelim kendi yaşamamızı, kendi canımızı. Neçin yazılı kilsä kiyatlarında, ani lääzım prost olmaa gündä edi sıra, 77 sıraya kadar? Na, burada söleniler, ani ne kadar biz varınca prost edelim başkasını. Ani diil, ani bizi lääzım prost etsinnär. Te burada en önemli bir iş, ani biz her kerä düşüneriz, ani bän yaklaştıynan, ani beni prost etsinnär, lääzım hepsi beni prost etsin. No bu diil dooru. Allahımız söleer, ani siz lääzım prost edäsiniz. Sölämeerlär, ani seni lääzım prost etsinnär. Ama sän lääzım prost edäsin. Bu önemni bir iş. Hep ölä deyecez, sevgi içindä. Sän lääzım hepsini seväsin, diil seni sevsinnär. Deyni için büünkü vakıtta, nicä deyecez, современном мире, olêr bölä, ani hepsi aarêêr kendisinä deyni sevgi, kendisinä deyni prost etmäk, onnarı lääzım hepsi sevsin, onnarı lääzım hepsi prost etsin, a o yaşayacek, nesoy o biler, onun fikirinä görä. Bölä iş olmaz. Biz lääzım tutalım aklımızda, ani Hristos Allahımız sölämedi apostollara: "Yıkayın benim bacaklarımı." Ama aldı da yıkadı kendisi onun bacaklarını. Da istämedi geeri, ani ona hep ölä yapsınnar. Ama üüretti kendi apostollarını, kendi üürenicilerini, ani siz dä bölä yapınız, nicä bän yaptım. Diil sizä lääzım ötää dooru da yıkasın ayaklarınızı. Ama siz dä yapın ölä. Te bölä sevgi vardı Allahımızda, üüretti bizi dä buna. Da biz lääzım üürenelim bundan. Hem alalım örnek, da savaşalım hep ölä yapmaa, nicä dä üüreder Evangeliya. İsteerim taa bir sıra tekrarlamaa bu ayozlu Evangeliyanın yazılarından. Eer siz prost edärseniz insannarın günahlarını, ozaman gökteki Boba da prost edecek sizin günahlarınızı. Ama eer prost etmärseniz insannarın günahlarını, ozaman gökteki Boba da prost etmeyecek sizin günahlarınızı. Bir laflan prost edin, da prost olacınız. Boba Pötr, sölesiniz, neçin diil lääzım üfkä biri-birinä tutmaa? Üfkä o var ölä bir iş, angısı insanın canını diiştirer, fenaladêr insanı, yapêr ölä, ani o artık benzämeer insana da. Deyni için bölä işlär, biz bileriz, taa eski baalantıda, Ветхом Завете bu işlär olardı. Açan vardı üfkä, neyä o getirärdi? Getirärdi o taa ölümädän. Biz bileriz, ani insan üfkeleneräk, o, bunun için söledi dä Saabi Hristos Allahımız, ani açan annadardı kendi nasaatlarında, ani te siz bilersiniz, ani yazılı zakonda, ani diil lääzım öldürmää. Ama bän sizä söleerim, söleer Hristos Allahımız, siz diil lääzım üfkä dä tutasınız kimseyä. Deyni için te bu üfkä dä var, nicä deyecez, bu zapovedi dooru götürmeersiniz siz. Tutmêêrsınız bu sımarlamayı, angısını verdi Allahımız. Deyni için üfkedän çekeder hem te büük işlär, angısı var nicä getirsin taa ölümädän. Da o için lääzım her kerä, bileriz, ani biz insanız, biz yapêrız günaa, biz yanılêrız, ne zamansa da üfkemiz dä çıkêr, bekim naşey söleeriz dä diil dooru, ama gelmää lääzım kendimizä. Biraz kendimizä sarsalayalım, kendi canımızı, da bulalım, nicä deyecez, te bölä bir kolaylık, ani yaklaşmaa o adama da sölemää, ani prost et. Bän, nicä deyecez, kızdım da söledim bu işi. Aslıdan bän bunu istämärdim sölemää, ama te bölä benim Bölä oldu. Bölä oldu. Da birdän-birä bitirmää bu işleri, neleri biz yapêrız. Deyni için bileriz, ani herbir adamın var kendi harakteri. Herkezi var, var angısı hızlı üfkelener, var angısı toplanêr onda gitgidä. Da bu iş, deyecez, diil Allahtan. Bu var bizim günahlarımıza görä. Ani biz yapêrız, ne prost iş var, o günah var. Da bunu lääzım tutalım aklımızda. Nicä biz düşünecez, ani ölä bir laf, ya bizä üfkelenäydilär, hem bizä bir prost laf söläydilär, bizä islää mi geleceydi? Te o için Hristos Allahımız söleer, ani nicä isteersiniz, ani sizä, nicä götürsünnär insannar kendilerini sizä deyni, te ölä siz dä lääzım yapasınız. Ama diil başka türlü. Diil başka türlü. Hem dä yaparak ta ii iş insannara, beklämemää, ani sabaa da te bän yaptım ii iş, onnar da bana ii iş yapaceklar. Beklämää geeri. Beklämää geeri diil lääzım. Ama lääzım savaşmaa, ne kadar bizim kuvedimiz var, o kadar da yapmaa dooruluk. Ani beter dä başka ileri dooru savaş yapmamaa. Da, savaşmaa yapmamaa. Nu, bileriz, ani genä biz insan günahkeriz, Allah da bunu annêêr. Ani biz genä var nicä tekrarlayalım, ne yaptık, hem çok sıra tekrarlêêrız da bunnar hepsi işleri. Ama bakmayarak buna, biz bileriz, ani Allahımız her kerä bizi prost edecek. Ama sade bizim içimizdän lääzım olsun pişmannık. Ama yok ana pişmannık, o zaman Allah da yok nicä bizi zoruna prost etsin. Nicä var nicä büün zoruna inanmaa Allaha. İli zoruna kimisini sevmää, beenmää. Yok nicä. Te bölä Allahımız da brakêr bizä bu serbestlii, ani biz kendimiz savaşalım diiştirmää kendi canımızı. Neçin ki kendimiz yapêrız te bu, deyecez, oşibkaları, yannışlıkları, o için biz kendimiz dä lääzım savaşalım, dönelim geeri. Nicä tutêrsınız aklınızda, bu hep studiyada annattıydık bu boba hem ool için. Ani ool annadı kendi yannışlıını da geldi geeri bobaya. Boba onu her kerä beklärdi. Te bölä Allahımız da bizi her kerä bekleer, hem biler, ani biz gelecez hem dönecez geeri. Ama sade bizdän lääzım olsun te bu istemäk. Olsun istemäk, te o zaman olacek da hepsi islää. Saa olun, ölä derindän annadêrsınız, meraklı pek. Pek meraklı yazılı bu Evangeliyada, ani hep ölä, açan oruçlanêrsınız, ikiüzlü insan olmayınız. Neçin ki maasuz onnar ikiüzlülüklän belli ederlär kendilerini nicä orucu tutannar. Doorudan söleerim sizä, ani onnar şindän sora kendi ödüllerini kablederlär. Bunu söleer Kurtarıcı. Nicä annamaa bunu, boba Pötr? Ödüllerini kablederlär. Lääzım sölemää, ani te bu ilerdeki vakıtlarda, taa Hristozun vakıtlarında vardı ölä adamnar, kim ani oruç tutardılar, da tutarkana oruç gösterärdilär hepsinä, ani onnar oruç tutêrlar. Onnara yakışmardı yaklaşsınnar, bir yannış laf sölesinnär. Onnar kendi, onnarın tradiţiyalarına görä kafalarına da kül dökärdilär, ani onnar heptindä oruçta bulunêrlar. İmärdilär naşey da, kesärdilär laflarını, da insan göreräk onnarı, deerdilär: "Ne bu duacı bu adam? Ne suu gözäl götürer kendisini, oruç tutêr." Te bu var onun ödülü. Er üzündä onun için artık söleerlär islää. Te biz dä hep ölä lääzım düşünelim, biz isteeriz erdä mi bizi metetsinnär, osa isteeriz, ani o metinnik olsun gök padişahlıında mı? Da bu iş için çok sıra Evangeliyada, açan biz okuyêrız, ani te var pomanalar, var ani te bu dua, var oruç tutmak için. Nicä büünkü Evangeliyada her kerä Allahımız söleer: "Yapınız onu saklı. Kimsey annamasın. Ne yapêr senin saa elin, sol elin bilmesin. Ya da ne yapêr senin saa gözün, sol gözün görmesin." Te bu işleri Hristos Allahımız söleer diil boşuna. Ani biz bunnarı yaparık, orada yazılı bizim yaptıklarımız gök padişahlıında, da orada biz onnarı hepsini kabledecez. Ama ne faydası, açan biz yaptık bu işleri, burada da kablederiz hepsicini. A orada uje diil lääzım beklemää naşey da. Deyni için burada insan seni uje metinnedi dä, söledi dä ii lafları, oraya deyni kalmadı hiçbir şeycik. Da burada bu var bir, nicä deyecez, bir скользкий, kayan bir er, ani burada metederäk seni, sendä var nicä büüsün te bu kendini koymak. Hodulluk da. Hodulluk. Da o için Hristos Allahımız o için dä söleer, ani yaparak bu işleri, savaşın saklı bu işleri yapmaa, ani sizdä olmasın hodulluk. Deyni için hodulluk pek hızlı geler. Açan seni çekederlär metetmää, ötää dooru çekeder kafan dönmää dä, bilmeersin daje naşey yapêrsın, ötää dooru, deyni için bän je islääyim, hepsi benim için islää söleer. Da bän yok nicä prost iş yapayım. Bän hepsindän taa islää bilerim, hepsicini. Da te bölä fikirlär olêr insanın üreendä, hem diil sade üreendä, ama uje aazında da var bu iş. O söleer dä hepsinä bunu, da burada kableder kendi te bu ödülünü. A orada artık kalmêêr, ani ödül ona versinnär. Da o için lääzım savaşalım bu erdä yaparak hepsicini, dua ederäk mi, oruç tutarak mı, ya da bir, deyecez, milostinya, te nicä bir pomana vereräk, ondan olsun hepsicii, ani sade biz bilelim, başka kimsey bilmesin bu işi. Verdik, unuttuk, yaptık, genä unuttuk. Da bu işleri yaparak, inanêrız, ani Allahımız gök padişahlıında bizä o ödülü verecek. Açan sän orucu tutêrsın, yaalayınız kendi başınızı hem dä yıkayınız kendi suradınızı. Olasınız deyni diil insanın önündä, ama kendi Bobanın önündä, angısı saklı, da Boban senin görüp saklını verecek sana mutlaka. Genä pek derin laflar. Da. Ani nicä birazcık taa ileri sölediniz, boba Pötr, ani ne görer senin saa gözün, görmesin sol gözün, ne verer senin sol elin, bilmesin saa elin, bölä söleyecez, ani halizdän burada var saklı tayna. Da, dooru. Hem dä burada taa bir er var, ani Hristos Allahımız söleer, ani olmayasınız dürük. Biz bileriz, ani büünkü gündä dä kim ani çekeder oruç tutmaa, tölä bilerlär, ani bu vakıt ölä dualar okunêr klisedä, ölä türkülär çalınêr, ani tölä senin canını dalganadêr, da ölä olêr, ani tölä biz dürük durêrız. Da bunun için te Evangeliyada söleer, ani biz diil lääzım olalım dürük. Oruç çekettiynän lääzım sevinmää, ani geldi bu vakıt, ani bizdä var kolaylık genä diiştirmää kendi yaşamamızı. Deyni için kendi başımıza, te neçin dä biz istämeeriz naşey dä yapmaa. Ama te geldi büük oruç, savaşêrız naşey dä diiştirmää kendi yaşamamızda. Da o için lääzım taa pek sevinmää, ani geldi genä artık bu oruç, ani bizdä var kolaylık naşey diiştirmää kendi yaşamamızda, ani olmayalım dürük, ama taa çok sevinelim. Halizdän dooru söleersiniz, hem fenası hiç uyumêêr, hiç durmêêr, düşüner nicä köstek koymaa insana, ama halis açan çekeder oruçlar. Da, dooru. Toplamayın kendinizä zenginnik toprakta, neredä moli hem gırgıritsa, küf hem kurt onnarı bozaceklar, hem neredä hırsızlar çalaceklar. Ama toplayınız kendiniz için gök zenginniini, neredä ne moli, ne kurt, ne küf, ne gırgıritsa, ne dä hırsızlar çalamayaceklar. Neçin neredä sizin zenginniiniz, orada da olacek sizin üreeniz. Boba Pötr, saklamayacez, ani halizdän ölä dä olêr büünkü günnerdä. Ölä dä var. İnsannarın çoyu, deyecez, kaçêr zenginniin ardına, gözleri kapalı, ama bitki-bitkiyä hiç kimsey ardına bişey almêêr. Hepsi kalêr burada. Sanki neçin te bu kaçmak var zenginniin ardına, söleseniz, sizin bakışınıza görä, nicä popazın? Biz bileriz, ani insan beener bu yaşamayı, annamayarak, ani o burada musaafir. Gideräk ölüyä dä insan görer, ani bu adam mı, karı mı, kim olsa önündä, o öldü, artık onun yok burada ilişkili bu erlän. Bişey ardına da almadı. Gömdülär dä bitti. Ama hep o kadar neredäsä derindä, onun canında o inanmêêr, ani bän var nicä öleyim. İstämeer buna inanmaa. Diil ani inanmêêr, ama istämeer inanmaa. Düşüner, ani onda olacek taa çok vakıt, ne kadar te bu adamda. Da isteer yapmaa çok işlär, angısı onu getirmeer doorulaa, getirmeer onu gök padişahlıına. Deyni için biz bileriz, ani gençliindä adam isteer hepsini iiştirmää. Da bir, deyecez, bir predlog gibi var, ani te benim var uşaklarım, da uşaklarıma deyni savaşêrım te bunnarı hepsini yapmaa. Ama uşaklar o islää savaşmaa onnara yardım etmää, yapmaa da hepsicini onnara islää. Ne mutlu canına te o anaya, bobaya, angısı yardım etti kendi uşaklarına, da uşaklar çeketti, nicä deyecez, diil s nulä, ama uje var ne iseydi. Da burada lääzım sölemää, ani te bu yardım ederäk uşaklara, o unudêr kendi canı için. Bizdä insan çekeder düşünmää kendi canı için, açan o ihtärlêêr. Dooru. Ama bitki-bitkiyä daje düşündüünän, düşüner mi o halis canı için? Osa o geler kliseyä, ani var, deyecez, ölä bir tradiţiya gibi mi? Bir adet. Bir adet gibi. Ani deer, te bän artık ihtärladım, çekedecäm gitmää kliseyä. Deyni için işä onu artık almêêrlar. Deyni için o işi uje yapamêêr. Da geler kliseyä. Ama klisedä onun ne fikiri var, hem nesoy onun canı yakışêr mı bu kliseyä deyni. Osa o geler sade adetçä kliseyä. Da o için biz lääzım her kerä bunu tutalım aklımızda, ani Allaha lääzım gençlik tä, Allaha lääzım küçük uşak ta, lääzım ihtär da. Te bu hepsi uurda yaşayannar lääzım klisedä. Diil ani deyecez, zdaniye içindä ölä, bir yapı içindä, ne bulunêr bizim, te, deyecez, bir sobor mu, küüdä klisä mi, ama klisä o var, deyecez, bir organizm, angısında başta durêr Hristos, apostollar, var neredä hepsi ayozlar, neredä biz dä bulunêrız, da burada hepsicimiz, deyecez, baalanêrız Hristosun kanınnan hem Hristosun güüdesinnän. Ama te bu işinä insan düşünmeer. İnsan gider kendi yaptıklarını yapmaa klisedä. Yakmaa bir mum, deyni uşak gider yola. Burada gidecek operaţiya ili bir obsledovaniye, ne ansıydı. Da bu işlär olêr, te bölä nicä bir, deyecez, bir потребительское отношение insanda, ani nicä biz sınaştık yaşamamızda götürmää kendimizi, ani te gittik panayıra, alış-veriş yapêrız. Te bölä klisedä dä. Ama uje ihtärladık, da annamêêrız bitkiyädän, ani klisä o var birazcık taa büük iş, ne kadar te bu alış-veriş. Ani onnar geldi, yazdı bir kiyatçık, siz benim için dua ediniz. A sän kendin için ne zaman dua edecän? O islää, popaz senin için dua edecek, popaz dua edecek senin uşakların için dä. A ne zaman sän kendin dua edecän kendin için? Neujeli o popaz beener seni ya da sever seni taa pek, ne kadar sän kendini mi? Sän же bilersin taa derindän kendi canını, ne halda bulunêr. Popaz bilmeer senin canını. Hem bunu lääzım tutalım aklımızda, ani te bu kliseyä gelmää, komka almak, pişman olmaa, späädä olmaa, o var, nicä deyecez, средство, angısınnan biz gelecez te o, nicä deyecez, цель bizdä var Hristos, neet var Hristos, angısına biz lääzım gelelim. Da o olsun bizim yaşamamızın içindä, ani olsun te nicä bizim aylemiz gibi. Geldiynän ona, o da erleşsin bizim canımızda, da o hepsini erleştirer. Erleştirer ölä, ani biz daje annamêêrız, nesoy erleştirdi. Kimär sıra var, insan geler dä söleer, hiç bilmeerim nesoy, bişey yoktu da şindi var. Hiç bişey yapmadım da te olêr, hepsicii götürer Allah, как будто nicä elindän. Bu işlär olêr kiminsä dualarına görä. Ama ya bakınız, a если sän kendin çekedärsin dua etmää, nesoy olacek kolay senin yaşamanda. Da çok işlär daje bileriz, ani var ölä ayozların yaşamalarında yazılı, ani pek zormuş yaşamaa, yokmuş hiç bişeycii o adamın. Ama te bu dua onu o kadar raatlandırarmış, ani o hiç görmämiş, ani te bu hepsicii prosto. Deyni için dua, o var, çok sıra söledik, ani o var, ani biz lafederiz Allahlan. Lafederiz Allahlan da biz açan lafederiz, bizim canımız biraz raatlanêr. Nicä biz bileriz, bir dostumuzlan buluştuynnan, sölediynän hepsi içindä ne var, biraz taa ilinneneriz dä, ötää dooru da taa kolay da yaşamaa. A Allah taa da yakın o dosttan, angısına biz var nicä söleyelim taa da çok işleri, ne var bizim yaşamamızda hem ne var bizim içimizdä. Da söleyeräk Allaha, inanêrız, ani Allahımız da iilendirecek bizim canımızı, bizim yaşamamızı. O iş için her kerä lääzım düşünmää, ani her vakıtta, her saatta bizi bekleer Allahımız. Ani biz ona danışacez, ya da bekim kliseyä gelecez, ya komkamızı alacez. Ama unutmayalım, ani Allah var. Hem bunun için hepsi artık uje biler, ama bunu unudêrız. Unudêrız, açan bizdä var pek çok iş. Biz düşüneriz taa çok te o erdeki işlär için. Da bu erdeki işlär kapêrlar bizim gözlerimizi, kapêrlar bizim yaşamamızı. Nicä çoyu söleer, ani te o kadar dindim, ani avşamneyin artık yok vakıdım Allaha deyni. Da yapayım stavrozumu da yatayım. Baktıynan dualara, nesoy bizä ayoz bobalar verdilär, nesoy duaları, o dualar sürterlär 10-15 minut. Da aldıynan o 10-15 minutu 12 saadın içindä o yok vakıt. Ama biz dä ona deyni bulamêêrız vakıt. Bulamêêrız vakıt, deyecez, aftada bir gündä gelmää 2 saada kliseyä. Diil taa çok. 2 saada bir aftada. Onu da genä yapamêêrız, deyni için pek çok işimiz var. Da her kerä lääzım düşünelim bunu, ani, te nicä büünkü Evangeliyada söledi. İnsanın önündä yaparsınız, ani sade insan görsün deyni, insan sizi metedecek. Ama yaparsınız bana deyni bu işleri, ozaman bän sizi metedecäm orada, gök padişahlıında. Da o için lääzım savaşalım yapmaa hepsini, ani Allah metetsin bizi. Prost olmak pazarı 2025-inci yılda düşer martın 2-sindä. Bu üzerä, boba Pötr, sizin büün var kolayınız danışasınız Gagauziyanın yaşayannarına, ortodoks hristiyannara, nasaatlan, nicä dooru girmää Paskellä orucuna, prost olmak pazarından sora, deyecez, çekedip ertesi pazertesi günündän. Saygılı kardaşlar hem kızkardaşlar, savaşalım, bu oruç olsun bizä deyni bir eni kolaylık, ani diiştirmää kendi yaşamamızı. Bu en önemli. Ne var, ani imäk tarafında, kimin var kolaylıı, kimin var saalıı, o lääzım savaşsın. Savaşsın oruçlanmaa da savaşmaa eni-eni işleri yapmaa kendi canına deyni, hem kendi yaşamasına deyni. Orucu götüreräk unutmayalım, ani var dua da. Çok işlär açılêr, bileriz, ani ölä vakıt, ilkyaz, açan çok izmet var bizdä. Ama unutmayalım, ani bu izmettä genä yardımcı olacek bizä Allahımız. Açan Allah olacek ilk erdä, ozaman kalan işlär dä olacek kendi erindä. Allah yardımcı olsun. Te bölä paalı laflarlan isteerim başarmaa büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, çünkü kısmetli oldum yazmaa bu programayı prost olmak pazarı için. İsteerim bütün candan hem dä ürektän yalvarmaa sizi, prost edäsiniz beni. Bu sırada siz dä, boba Pötr, da Allah prost etsin beni dä. Prost olun da prost olacınız. Saygılı siiredicilär, isteerim sölemää te bölä paalı laflarlan, taa bir sıra başarêrız büünkü kolvermemizi. İsteerim getirmää sizin aklınıza, büün bizdä studiyada bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.